Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ааҕааччылар! Билигин эһиэхэ саҥа тахсыбыт Сүгүрүйэр, махтанар күндү дьоммут диэн кинигэни кылгастык сырдатыам. Кинигэҕэ Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгин сайдыытыгар улахан кылааты киллэрсибит, олохтоохтор киэн туттар дьоннорун туһунан кэпсэнэр. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, дэгиттэр талааннаах тимир ууһа Константинов Василий Гаврильевич уонна кэргэнэ тыыл үлэ ветерана Сидорова Мария Андреевна кинилэр олохторун, үлэлэрин, төрүттэрин сырдатар кинигэ күн сирин көрдө. Василий Гаврильевич оҕо сааһа оччотооҕу оҕо сиэринэн ынах түүтүнэн оҥоһуллубут мээчигинэн лапталаан, буурдаан, кылыйан, куобахтаан ааспыта. Бодуолаах оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнэн бүтэрэн баран, кыратыттан аҕатын кытта тэҥҥэ үлэлээн көмөлөһөрө, ол быыһыгар бултаан дьонун аһатара. Кэлин бииргэ үөскээбит доҕотторун кытта 1943 сыллаахха төрдүс хомуурга түбэһэн Ийэ дойдутун өстөөхтөртөн көмүскүү фроҥҥа борохуотунан айаҥҥа туруммуттара. Василий Гаврильевич 91 саппаас стрелковай полкатыгар сылдьыбыт. Онтон 1946 сыл ахсынньытыгар диэри 76 стрелковай полкаҕа стрелогынан Монголия Народнай Республикатыгар сулууспалаабыт. 1945 сыллаахха улахан уонна кыра Хинган хайаларын туораталаан Япония милитаристарын урусхалласпыт. 1946 сыллаахха хорсунун иһин Японияны кыайыы иһин мэтээллэрдээх дойдутугар эргиллибитэ. Сэрииттэн кэлээт тимир ууһунан үлэлии сылдьар Лахса ууска уһуйуллан ууһунан үлэлээн барбыт. Уус Баһылай колхоз уонна совхоз производствотыгар өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтин үрдүктүк сыаналаан, коммунистическай үлэ ударнигын аатын иҥэрбиттэр. Партия обкомуттан уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан бочуотунай грамоталардаах. Кэргэнэ Мария Андреевна 1924 сыллаахха Дабаан үрэххэ Прокопьевтар диэн ыалга төрөөбүт. Бу ыалга оҕо турбат буолан, дьоно Сиидэрэптэр диэн ыалга абааһыттан куоттаран ииттэрэ биэрбиттэр. Төрөппүт ийэтэ эрдэ өлөн, ииппит дьоно Маарыйа диэн аатынан сүрэхтээбиттэр. Уонча сааһыгар ииппит дьоно өлөн хааланнар, кыыс оҕо барахсан килиэп, сулугур уу баҕатыттан ыалга хотон көрөөччүнэн үлэлии киирэр. Ол сылдьан хайатын ыал хамначчытынан сылдьыахпыный диэн пионер колхозка көрдөһөн үлэлии барар. Мария Андреевна үлэтин сыаналаан, килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Байыаннай Маарыйа диэн мээнэҕэ ааттамматах сүрдээх үлэһит, кыра сааһыттан атын ыалга иитиллэн, хотоҥҥо мүкүллэн сопхуос араас ыарахан үлэлэригэр үлэлээн улааппыт, аччык аас-туор олох эрэйин кыһалҕатын билбит өркөн өйдөөх, мындыр толкуйдаах киһи. Василий Гаврильевич уонна Мария Андреевна 1949 сыллаахха ыал буолан алта оҕону күн сирин көрдөрбүттэрэ. Иккиэн үлэттэн киһи хара буолбут дьон оҕолорун үлэни таптыыр үлэһит дьон гына иитэлээбиттэр. Оҕолоро, сиэннэрэ культураҕа уонна ырыаҕа сыһыаннаах үлэһиттэр буолан, оҕолору ырыа уонна музыка кэрэ эйгэтигэр көҕүлүүр сыалтан аҕаларын, эһэлэрин, ийэлэрин уонна эбэлэрин ааттарын 2010 сылтан ырыа күрэхтэригэр ситиһиилэрин иһин, онтон 2015 сылтан кэрэ эйгэтигэр ситиһиилэрин иһин диэн аатын уларытан сылын ахсын оҕолорго стипендия туттараллар. Кинигэ ис тутула аймахтарын, бииргэ үлэлээбит коллегаларын ахтыыларыттан таҥыллыбыт. Кинигэни Уус Баһылай оҥоһуктарын хаартыскалара, сиэннэрин научнай-практическай конференцияҕа кыттыбыт үлэлэрэ, араас кэмнээҕи хаартыскалар киэргэтэллэр. Киһи олоҕун ситимэ барыта дьиэ кэргэн, уруу-хаан, сыдьаан тардыыларыттан саҕаланар. Хас биирдии киһи төрдүн-ууһун билиэхтээх, диэн мындыр этиинэн сирдэтэн Константинов Василий Гаврильевич Уус Баһылай уонна Сидорова Мария Андреевна Байыаннай Маарыйа тустарынан кинилэр удьуордарыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ олорон ааспыт олохторун билиһиннэрэр сыаллаах бу кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэ ырытыытын сырдатта Леонид Попов аатынан Сунтаардааҕы киин библиотека ааҕар саалатын библиографа Наталья Иннокентьевна Иванова. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Сунтаарбыт улууһун дьоно-сэргэтэ, Маар Күөл нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини барытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Сүгүрүйэр махтанар күндү дьоммут диэн кинигэ сүрэхтэниитинэн улууспут аҕа баһылыга уонна улууспут саламтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Та бу Сүгүрүйэр махтанар күндү дьоммут диэн кинигэни Ровно бу быйыл биһиэхэ Кыайыһыттан 5 сылыгар уонна Сунтаарбыт улууһугар сүгүрүйүү уонна үйэтитии сылыгар сөп түбэһиннэрэн тахсыбыта биһигини аһара үөрдэр. Да бу кинигэҕэ кэпсэнэр Марквель нэһилиэгин олохтоохторо, сэрии бэтэрээнэ Константинов Василий Гаврильевич уонна кини кэргэнэ тыыл бэтэрээнэ Константинова Мария Андреевна туһунан буолар. Бу кинигэни ото оҕолоро, сиэннэрэ оҥорон таһаарбыттар. Бу манна кинилэр олохторо сырдатылынна уонна кинилэр төрүттэрэ баар. Онно бу оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара ахтыбыт туохтара баар баар онон буоллаҕына биһиги бу кинигэ элбэх ааҕааччыны булуо диэн эрэнэбит уонна биһиги бу кинилэр бэйэлэрэ кыайыыны уһансан уонна кыайыы кэнниттэн бу олоҕу чөлгө түһэриигэ күүстэрин хаалсыбакка үлэлээбит дьон буолаллар. Ол курдук бу Василий Гаврильевич бэйэтэ тимир ууһун быһыытынан үлэлээн олорон ааспыта. Да бу Мария Андреевна бэйэтэ Хопкуоска уонна кэлин детсадка үлэлээн ааспыттара. Онон буоллаҕына бу оҕолоро бу кинигэ таһаарыннар кинилэр сиэннэригэр, хос сиэннэригэр өссө да салгыы бу эһэлээх эбэлэрин билэ көрөн диэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Уонна түгэнинэн туһанан бу оҕолоругар, сиэннэригэр биһиги улуус саламтатын аатыттан истиҥ махталбытын биллэрэбит. Үтүө үүммүт үөрүүлээх саҥа кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн. Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатын аатыттан өссө биир кинигэ Сунтаар улууһугар күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Дьол курдук Маар Күөл олохтооҕо, Аҕа дойдуну сэриитин кыттыылааҕа Константинов Василий Гаврильевич уонна тыыл үлэ бэтэрээнэ Сидорова Мария Андреевна олохторун, кинилэр үлэлэрин, төрүттэрин туһунан сырдатар, сүгүрүйэр, махтанар күндү дьонум диэн кинигэ сүрэхтэнэр үтүөкэн күнүгэр бу саҥара иҥэрэ олоробун. Манан сиэттэрэн онтон бу кинигэни иилээн-хаҕалаан күн сиригэр көрдөрбүт күндү киһибитигэр Валентина Слепцоваҕа Ону таһынан бэчээккэ бэлэмнээбит биир идэлээхпитигэр, онтон бу култуурабыт эйгэтин бастыҥ үлэһитигэр Надежда Ивановаҕа итии истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Бу кинигэ тула эһиги кэскил кэнчээри ыччакка дьоҥҥут, дойдугут, удьуоргут туһунан кэпсиэххит, уонна бу биһиги дьоммут маннык үлэлээх-хамнастаах, кэскиллээх, санаалаах этилэр диэн киэн тутта кэпсиэххит дии саныыбын. Онон бу халыҥ аймахха бу маннык кинигэ тахсара олус биһирэнэр. Эһигиттэн холобурданан атын удьуордар уонна аҕа уустар бу маннык кинигэни сүрэхтээн дьонноругар эргэлэригэр дьоннорун туһунан үйэтитэ тураллара үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Ону иһиттэрин дьиэ кэргэн бу кинигэ тула түмсэҥҥит, үчүгэй баайдык ааҕыҥ, уонна интириэһиргээн ыччаккытыгар кэпсээҥ уонна бу дьоҥҥут туһунан күндүтүк ахтыҥ-санааҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө төгүл эҕэрдэ! Мин илиибэр Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Константинов Василий Гаврильевич уонна кини кэргэнэ сэрии тыыл бэтэрээнэ Сидорова Мария Андреевна туһунан оҕолоро хомуйан таһаарбыт кинигэлэрин тутан олоробут. Биһиги нэһилиэкпитигэр убаастанар биир тутаах ыаллар Көстөкүүнэптэр Кырдьык бу ийэлээх аҕаларын үйэтитэр кинигэлэрэ тахсыбытыттан биһиги үөрэбит эрэ. Бу кинигэни ааҕан, дьон охтуутун көрөн, кырдьык биһиги нэһилиэкпитигэр улуу, баай историялаах үлэһит дьон олорон ааспыт эбит диэн биһиги үөрэбит, сөҕөбүт уонна киэн туттабыт. Маннык дьон эдэр дьону, кэнэҕэс ыччаты үлэҕэ, сырдыкка үөрэтэр диэххэ наада. Түгэнинэн туһанан Көстөкүүнэптэри бу Василий Гаврильевич уонна Мария Андреевна оҕолорун, сиэннэрин бу маннык үчүгэй кинигэ дьоннорун ааттарын үйэтитэр кинигэ күн сирин көрбүтүнэн нэһилиэк олохтоохторун, депутаттар, олохтоох дьаһалта уонна тус бэйэм ааппыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Үтүө күнүнэн бүгүн сүгүрүйэр махтанар күндү дьоммут диэн Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгин олохтоохторо Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Константинов Василий Гаврильевич уонна тыыл үлэ ветерана Сидорова Мария Андреевна олохторун үлэлэрин уонна кинилэр төрүттэрин туһунан кэпсэнэр кинигэ сүрэхтэниитинэн баргытын эҕэрдэлиибин. Бу кинигэ тахсыбыта тахсыбыта киһини олус үөрдэр. Ол курдук онно сорох-сорох дьоннорго үтүө холобур буолар. Бу Валентина Васильевна Константинова Слепцованы мин кинини олох эдэр эрдэхпиттэн билэр, билэбит. Ол иһин буолла кини төрөппүттэрин ким кэпсээниттэн уонна бу ийэтин Марияны мин көрөр этим. Онон уонна кини бииргэ төрөөбүт эдьиийин, эдьиийдэрин уонна бырааттарын эмиэ кыра бырааттарын кыра көрөн улаатыннардым. Инньэ гынан буолла бу кинигэҕэ мин ахтыы биэрэммин, ахтыы суруйаммын кыттыспыттан эмиэ олус киэн туттабын. Бу маннык кинигэлэр олус наадалар уонна быйыл Кыайыы 75 сылыгар анаан бу маннык кинигэ тахсыбыта олус наадалаах. Бу Маркөл нэһилиэгин олохтоохторугар, оҕолоругар, ыччаттарыгар уонна бэйэтин бу сиэннэригэр, хос сиэннэригэр иһин бу маннык туохха өйдөбүнньүк уонна маннык бэлэх хаамай күндү буоллаҕа дии. Мээнэҕэ эппэттэр, суруллубут туоруллубат диэн. Ону буһуллан хаалбыт өйө саас тухары кэнчээриччэттэргэ хаалбыт кинигэ буолар. Оттон бу кинигэҕэ мини отон ахтан турабын. Бу Василий Гаврильевич уонна Мария Андреевна төрөппүт оҕолорун билигин хайдах туох дьоннор буолбуттарын, сиэннэрин туһунан бэйэм билэрбинэн суруйан турабын. Ол курдук буолна бу Василий Гаврильевич оттон Маркөлгэ уус быһыытынан биллэр. Онон буолана то бу уус киһиттэн талааннаах уус дьоннор этэллэр дии ойууннары кытта тэҥ туохха тураллар диэн, кэтиискэ тураллар диэн. Онон буолуттан бу Василий Гаврильевич бэйэтэ мин билэрбинэн наһаа сэмэй уонна буолла бэйэтэ улахан уус уонна туохха үлэһит киһи быһыытынан биллэр. Ол курдук ол нэһи билиҥҥэ дылы мин туоҕум дьүөгэм Валентина Васильевна олорор дьиэтэ. Ити кини мас ууһун быһыытынан олох улахан уус киһи буолара биллэр. Ол курдук дьиэтэ билигин даҕаны олох саҥа дьиэ курдук наһаа үчүгэйдик тутуллан турарыттан тымныы кинини уус быһыытынан эмиэ сыаналыыбын. Уонна бу Мария Андреевна диэн дьикти эмиэ олоххо бэйэтэ туспа өйдөөх-санаалаах, муударай уонна уонна хайдары бэйэтэ дьаһахтаах туохха ийэ уонна эбээ, хос эбээ быһыытынан кинини билэбит. Ол курдук ону киниэхэ ыһыктахха аһа үөлэ элбэҕэ дэлэйэ, дьиэтэ-уота ырааһа, олоххо хаһаайкаттан хаһаайка бэрдэ этэ. Онон кини кыргыттар эмиэ эмиэ ийэлэртэн билэтэргэ дылы дьаабылака дьаабылака маһыттан ырааппат диэбит курдук оттон эмиэ ол ийэлэрин батаннар икки Раиса уонна бу Валентина Васильевналар олус үчүгэй хаһаайкалар, олус үчүгэй эбэлэр уонна буоллана наһаа үчүгэй дьүөгэлэр. Ол курдук онно бу Василий Гаврильевич оҕолоро бары туохха музыкаҕа сыһыаннаахтар. Ол курдук Валентина туохха 1979 сыллаахха Дьокуускайдаа культурнай сырдатар училищены бииргэ үөрэммиппит, кини хоровойга үөрэммитэ. Онтон буну бу ырыаны биирдэ иһиттэ даҕаны өйдүүр кини наһаа улахан музыкальнай киһи быһыытынан кини билэбин. Онтон кини бырааттара буолна Илья, отон бэйэтэ эмиэ ырыа айар куттаах, уонна бэйэтин олус үчүгэйдик ыллыыр. Онтон Болуодьа Владимир Васильевич диэн буолна бу Маркөлгө эмиэ улахан үлэни оҥоро сылдьар ол курдук буолна. Маркөл оҕолор бары ырыаһыттар, бары тойуксуттар, бу хаамай улахан ким Васильевич отон улахан өҥөтө буолар, тоойдоххо кыра эрдэхтэриттэн оҕо бөҕөнү ырыаҕа, музыкаҕа уһуйан, билиҥҥээҥҥэ дылы үөрэтэ сылдьар, отон улаханнык наар көлгө ытыктанар, ону убаастаныллар, убаастаныллар киһи. Онтон бу сиэннэригэр эмиэ ылан көрдөххө, билигин эмиэ сиэннэрэ бу культураҕа сыһыаннаахтар курдук Альберт Олегович эмиэ бу Бартыһаан культуратын дьиэтигэр наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлиир. Кини эмиэ артыыс быһыытынан, ырыаһыт быһыытынан эмиэ бу киэҥ эйгэҕэ биллэн эрэр. Онтон Раиса Васильевна кини буолла фотограф этэ. Эдэр эрдэҕиттэн мин олох киниэхэ элбэхтик хаартыскаҕа түһэн эмиэ кини айар үлэтигэр эмиэ киирэн хаалбыт киһи буолабын. Онон кини эмиэ наһаа олох атын көрүүлээх эмиэ бастакы улууска бастакы фотографтартан биирдэстэрэ буолуохтаах диэн. Онтон бу Валентина кыра уола Андрей билигин булна туохха Дьокуускай куоракка детсадка эмиэ музыкальнай туох быһыытынан халыйааччы быһыытынан ситиһиилээхтик үлэлиһинчэ. Онон мин туоҕум дьүөгэм Валентина Васильевна кини аҕатынаан, ийэтинээн уонна кини эдьиийдэринээн, балтыларынаан туохта бырааттарынан уонна оҕолорунан киэн туттабын. Биһиги быйыл Улуу Кыайыы 75 сылынан уонна аҕабыт Константинов Василий Гаврильевич сүүс сыла буоларынан сибээстээн Түгүрүйэр махтанар күндү дьоммут диэн кинигэни бэчээттээн таһаардыбыт. Кинигэ тас өттүгэр аҕалаайыбыт карточкалара уонна маар күөлбүт сыһыытын кэрэ көстүүтэ ойууламмыт. Кинигэҕэ киирии тылы биһиги дойдулаахпыт Сунтаар улууһун бастакы поэтессата, суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ Саргылаана Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ суруйда. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр уонна оҕолорбут тустарынан киэҥник-куоҥнук сырдатта Сунтаардааҕы народнай театр салайааччыта Саха Якутскай культуратын туйгуна Маар Күөл нэһилиэгэр үс кэмҥэ баһылыгынан үлэлээбит Мин дьүөгэм Григорьева Екатерина Афанасьевна. Кинигэ суруйар санаа 200 сыллаата киирбитэ. Тоҕо диэтэххэ, мин 10 сыл анараа өттүгэр аҕалаайы тустарынан кинилэри кытта алтыһан үлэлээбит дьоннортон ахтыы хомуйан саҕалаабытым. Уонна дьиэ кэргэн архыыба диэн тэрийбитим. Бу архыыппытыгар бастакытынан төрүччүлэр киирбиттэрэ. Элгээйи олохтооҕо Сидорова Ульяна Тимофеевна ийэбит аҕатын өттүнэн төрүччүтүн оҥорбута уонна Маар Күөл олохтооҕо Потапова Евдокия Егоровна ийэбит ийэтин өттүнэн төрүччүнүн оҥорбуттарын булан киллэртээбитим. От аҕабыт өттүнэн аҕабыт аҕатын өттүнэн төрүччүнү бу быйыл тохсунньу ыйтан күүскэ үлэлээн Дьокуускай куоракка олорон үлэлээн ааспыт биһиги дойдулаахпыт Емельянов Василий Петрович архыыбынай дааннайдарыттан чуолкайдаһаммын уонна бу нэһилиэк кырдьаҕас олохтоохторуттан ыйыталаһаммын ол аҕабыт аҕатын өттүнэн төрүччүнү оҥордубут. Бу дьоннор ахтыыларын компьютерга бэчээттээн, хаартыскалары сканердаан, кинигэ издательствотын булан кэпсэтэн, кинилэргэ материалы барытын электроннай почтанан ыытан, балтым Иванова Надежда Дмитриевна улаханнык көмөлөстө. Кинигэбит ыам ыйын ортотугар бэчээттэнэн тахсыбыта уонна ыам ыйын бүтүүтэ биһиги илиибитигэр туппуппут. Онон бу аҕалаах ийэбитин ааттарын үйэтиппиппиттэн улаханнык үөрэбит уонна бу кинигэ тахсарыгар көмөлөппүт бары дьоммутугар улахан махталбытын тиэрдэбит, кинилэргэ уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө бу биһиги аймах үгүрүйэр махтанар күндү дьоммут диэн сэрии кыттыылааҕа тимир мас ууһа Константинов Василий Гаврильевич уонна эбэбит Сидорова Мария Андреевна туһунан кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэҕэ мин урукку сылларга НПК-ҕа кинилэр уус кыһатын кытыһыннарбыттара диэн докладым киирдэ. Бу докладка Маар Күөлгэ олорон ааспыт уустар, ол курдук Лахса уус уонна бу Василий Гаврильевич Чороон Баһылай тустарынан суруйбутум. Кинилэр докладтара манна киирдэ. Ото бу биһиги эбэбит уонна эһэбит тустарынан кинигэ тахсыбытыгар бу кинилэр оҕолоро уонна сиэннэрэ олус диэн үөрдүбүт. Бары доруобай, дьоллоох буолун. Оттуур ходуһам Дьол буолары ийэбит мэлдьиэтэрэ анан минэн сэһэргэн үөрэтэрэ аҕабыт.